Dajjal dan Ya'juj Ma'juj sudah datang. Bahagian 3. Persamaan Ya'juj Ma'juj dan Dajjal. Berkemungkinan timbulnya salah faham tentang Dajjal dan Ya'juj Ma'juj kerana terdapatnya hadis yang menggambarkan seakan-akan Ya'juj Ma'juj adalah makhluk yang ganjil, perkasa. Namun dari segi positifnya, ini hanyalah satu dorongan agar umat Islam berfikir dan jangan mempunyai minda yang beku. Dalam hadis lain diterangkan bahawa Ya'juj Ma'juj juga adalah manusia biasa seperti sabda Rasulullah SAW. Sesungguhnya Ya'juj Ma'juj adalah keturunan Adam. Kanzul Ummal jilid 7 halaman 2158. Dajjal dan Ya'juj Ma'juj bukanlah makhluk yang ganjil, bersaiz besar, lagi gagah dan perkasa seperti yang dibayangkan selama ini. Ianya adalah manusia dan satu bangsa, kemudiannya melalui perjalanan masa yang panjang menjadi berbilang bangsa dan ramai. Hadis-hadis Rasulullah SAW menjelaskan kedatangan Dajjal dan Ya'juj Ma'juj adalah pada masa yang sama, serta kedua-duanya dikaitkan dengan Isa Al-Masih. Oleh itu Dajjal dan Ya'juj Ma'juj kedua-duanya adalah sama merujuk kepada bangsa-bangsa yang mendiami muka bumi di sebelah barat. Kenapa bangsa tersebut digelar Dajjal? Jawabannya ialah sifatnya yang menipu dan memesongkan umat manusia dari kehidupan beragama yang sebenar, termasuk juga penipuan dan pemesongan dalam berbagai urusan dunia. Bukan saja umat Islam, malahan umat manusia secara umumnya menjadi lalai dan melupakan Tuhan Yang Maha Esa disebabkan keseronokan dan keindahan dunia yang dipertontonkan oleh Dajjal. Kenapa bangsa tersebut digelar Ya'juj Ma'juj? Jawabannya ialah setelah diberikan kemajuan dalam bidang sains dan teknologi, akhirnya mereka berjaya mencipta berbagai peralatan dan prasarana canggih yang mana bangsa lain untuk membayangkannya pun tidak mampu. Hasil daripada kemajuan yang dicapai, maka muncullah kegairahan untuk menguasai dunia. Akhirnya, mereka terdorong oleh menyaingi bangsa lain, termasuk bersaingan hebat sesama mereka sendiri untuk memiliki kekuasaan dunia. Lantaran itu lahir agenda untuk maju dalam bidang politik dan ketenteraan yang ditunjang oleh berbagai ciptaan seperti senjata pemusnah besar-besaran dan menyebabkan bangsa ini mendapat gelaran khusus dari Allah SWT sebagai Ya'juj Ma'juj. Ya'juj Ma'juj menurut kitab Injil. Sungguh ajaib kitab Injil melukiskan Ya'juj Ma'juj itu jelas sekali. Dan lagi datanglah firman Tuhan kepadaku, bunyinya, hai anak Adam, tunjukkanlah mukamu kepada Jud dan tanah Majud, Raja Rus, Masik dan Tubal, dan bernubuahlah akan halnya. Katakanlah, demikianlah firman Tuhan, bahwasanya aku membalas kepadamu kelak, hai Jud, Raja Rus, Masik dan Tubal, dan kubawa akan dikau berkeliling, dan kububuh kait pada rahangmu. Yeskiel 38 ayat 1-4. Perkara yang amat penting dalam hal ini ialah wujudnya bangsa yang dimaksudkan sebagai Ya'juj Ma'juj. Di dalam kitab Injil dengan seterang-terangnya, Jud dihuraikan dan ianya sama dengan Ya'juj Ma'juj yang dijelaskan dalam Al-Quran. Secara terperincinya, Rus bermakna Rusia, Masik bermakna Moskow, dan Tubal bermakna Tobolsk. Oleh itu jelaslah bahwa Ya'juj Ma'juj ini satu bangsa yang mendiami bumi Rusia, yaitu sebuah negara yang terletak di benua Eropa. Berdasarkan kepada sejarah, pada asalnya terdapat dua suku bangsa utama di Eropa, yaitu bangsa Slavia dan Teutonia. Daripada bangsa inilah berkembang biaknya penduduk Eropa. Suku bangsa Slavia meliputi Eropa Timur dan suku bangsa Teutonia meliputi Eropa Barat. Boleh disimpulkan bahawa walaupun pada asalnya kedua bangsa ini menetap di satu tanah yang sama dan lama-kelamaan berpecah meneroka bumi yang lebih luas, Jud merupakan bangsa di Eropa Timur dan Ma'juj merupakan bangsa di Eropa Barat. Mereka juga telah menjajah serta mendiami bumi Amerika. Ada kemungkinan juga bahawa Ya'juj Ma'juj ini adalah gelaran nenek moyang segala bangsa di benua Eropa. Lebih menakjubkan lagi, apabila terdapat patung Ya'juj Ma'juj
diletakkan di hadapan Dewan Perwakilan Rakyat, Guide Hall di kota London sejak zaman dahulu lagi. Apakah ini suatu kebetulan? Dengan memerhatikan bukti-bukti yang nyata, Ya'juj Ma'juj bukanlah buah-buah nama dalam khayalan, melainkan nama bagi buah-buah suku bangsa yang mendiami benua Eropah dan kemudiannya berkembang menutupi seluruh dataran Eropah, seperti yang dihuraikan oleh Al-Quran bahwa mereka akan menyerbu dari setiap ketinggian. Ini juga bermakna bahwa mereka akan menguasai seluruh muka bumi, dan ini sudah menjadi kenyataan pada hari ini. Kalimah Kul Hadabin berarti dari setiap ketinggian, menunjukkan bahwa mereka sentiasa unggul dalam bidang kebendaan dan amat luar biasa dalam bidang intelektual. Bangsa lain bukan sahaja dipengaruhi secara jasmani, tetapi juga secara kerohanian. Al-Quran dan Rasulullah SAW memperingatkan umat Islam agar berwaspada terhadap bangsa yang bergelar Ya'juj Ma'juj ini. Pengaruh daripada kekuasaan politik dan budaya hidup mereka berluasan seluruh dunia. Umat Islam akan diperbudakkan dan akidah umat Islam di akhir zaman akan rosak disebabkan oleh Ya'juj Ma'juj. Kenyataan ini nampak aneh, namun itulah bukti kebenaran Al-Quran dan sabda Rasulullah SAW. Kuasa-kuasa raksasa Dajjal atau Ya'juj Ma'juj. Sememangnya dunia berada di ambang perang nuklir dan percikan-percikan api sudah mula menjalar di Timur Tengah. Umat Islam di negara ini perlu banyak berdoa agar selamat daripada kehancuran tersebut. Malah kita juga perlu terus berdoa agar bangsa Palestin insaf dari kesalahan yang mereka lakukan selama ini dan diberikan perlindungan serta petunjuk Allah SWT untuk melepaskan diri mereka daripada kezaliman dan kekejaman pihak Zionis. Kekejaman Zionis telah memperlihatkan sikap sebenar Amerika Serikat yang mengamalkan dasar double standard. Mereka begitu cepat menyerang negara Islam jika negara Islam dituduh melakukan keganasan, tetapi kegilaan dan kezaliman Israel hanya dibiarkan saja. Apa yang sangat mengecewakan ialah sikap negara-negara Islam yang mengetahui kedajalan Amerika Serikat dan sekutunya, tetapi mereka tetap menjadi pengikut Dajjal ini. Dari sisi lain, hal ini memperlihatkan kebenaran yang mulia Nabi Muhammad SAW telah menerangkan kabar gaib mengenai Dajjal. Rasulullah SAW memberi peringatan bahawa syurga Dajjal adalah neraka dan neraka Dajjal adalah surga. Negara-negara Islam yang kaya dengan hasil minyak telah menyalahgunakan anugerah Allah SWT. Mereka terpesona dengan surga yang diciptakan oleh Dajjal yang bermata satu, yaitu hanya cilek pada keseronokan dunia tetapi buta kepada kehidupan beragama. Negara-negara Islam yang kaya terikut menjadi buta sehingga tanpa merasa ragu menyimpan uang mereka di bank-bank Dajjal, membeli syarikat, harta tanah dan segala produk berjenabah Dajjal. Mereka kasihkan dan ketagihan gaya hidup bebas dan hiburan ciptaan Dajjal, dan surga ini memudahkan Dajjal memperbudakan mereka. Pemimpin-pemimpin Islam hari ini tidak ubah seperti budak suruhan dan ibarat lembu dicucuk hidung tanpa disedari bahawa tali yang mengikat mereka itu akan membawa mereka ke neraka. Buktinya pemimpin negara-negara ini terpaksa mendiamkan diri dan tidak memiliki keberanian untuk melawan pihak Zionis yang didukung oleh Amerika Serikat serta sekutunya. Kerana jika mereka melawan, segala harta dan kepentingan mereka dijagai oleh Dajjal akan dirampas. Ternyatalah pemimpin-pemimpin ini lebih takut pada Dajjal daripada Allah SWT. Kesyirikan ini yang menjadi salah satu puncak utama kemurkaan Allah SWT kepada sebahagian besar pemimpin-pemimpin Islam, dan tampiasnya juga turut dirasakan oleh seluruh umat Islam. Kemungkaran yang dilakukan oleh umat Islam menyebabkan berbagai dosa lain yang juga bercambah. Salah satunya apabila ada kelompok-kelompok Islam yang kecewa dengan negara-negara Islam yang kaya, mereka mula mengambil inisiatif sendiri bagi membela Islam dengan cara kekerasan. Malangnya, tindakan mereka menggunakan kekerasan telah mendatangkan banyak keburukan dan merugikan umat Islam. Akibat sibuk untuk balas dendam melalui jihad peperangan, menyebabkan mereka terlupa pesan-pesan agung Al-Quran dan sabda-sabda suci Nabi Muhammad SAW.
Mereka tercari-cari dan menggunakan berbagai kekuatan senjata untuk melawan Dajjal, sehingga sanggup membunuh diri dengan meletupkan bom di badan, walaupun perbuatan ini dilaknat Allah SWT. Padahal untuk membunuh Dajjal, tidak ada jalan lain kecuali mengikut nasihat Nabi yang paling mulia dan agung, Muhammad SAW, dengan melancarkan jihad intelektual, mengemukakan dalil Al-Quran, hujah yang bernas dan pena, bukan dengan jihad senjata dan kekerasan. Peringatan daripada Rasulullah SAW hendaknya dicerna dan dihadam dengan sebaik mungkin, kerana ianya kunci bagi menundukkan Dajjal. Jika Dajjal muncul dan aku ada di tengah-tengah kamu, aku akan mengalahkan dia dengan dalil. Dan apabila ia muncul sedangkan aku tak ada di tengah-tengah kamu, hendaknya tiap-tiap orang berbantah dengan dia. At-Tabari dalam Al-Kabir, Ibnu Asakir dari Hazrat Abdul Rahman bin Jabir Ibnu Nufair radhiyallahu ta'ala anhu dari ayahnya dan dari datuknya, dan Kanzul Umal Juz 14 38-790. Kegagalan umat Islam mengikut nasihat baginda sallallahu alaihi wasallam menyebabkan mereka sentiasa dikalahkan oleh Dajjal. Buktinya, sudah berapa lama umat Islam berjihad dengan menggunakan senjata melawan kuak Dajjal. Selepas tragedi 11 September 2001, ada orang Islam bergembira dengan serangan tersebut. Tetapi apakah peristiwa itu memberi kemenangan kepada Islam? Dajjal ini telah memberangkap masyarakat Islam dengan mengapi-apikan orang Islam, dan kemudian mereka menanti saja pejuang Islam melakukan keganasan atau penyerangan ke atas mereka. Serangan ini digunakan sebagai alasan untuk menyerang habis-habisan dan membunuh lebih ramai orang Islam. Nampaknya sebilangan para ulama dan pemimpin Islam masih tidak nampak perangkap ini, dan mereka terus mengajar dan menanamkan konsep jihad senjata dengan beranggapan semua orang kafir sebagai syaitan dan harus dibunuh dengan kekerasan. Secara logiknya, dari sudut fisikal, umat Islam tidak akan dapat menandingi senjata Dajjal. Oleh itu, untuk apa umat Islam mengangkat senjata memerangi Dajjal? Sedangkan nasihat Rasulullah SAW untuk memerangi Dajjal adalah wajib dengan menggunakan dalil. Dalam menanggapi masalah kecil dan besar, umat Islam kembalilah kepada pesanan suci Rasulullah SAW dan Al-Quran Karim. Segala formula kepada semua permasalahan ada di dalamnya. Hentikanlah mengeksploitasikan anak-anak muda untuk tujuan membunuh orang ramai yang tidak berdosa dengan melalui pengebom berani mati. Membunuh diri bukan ajaran Islam. Kehancuran total kepada Dajjal dan Ya'juj Ma'juj, bangsa Barat telah menjadi raksasa di dalam bidang militer dan berlagak seperti Tuhan di dalam bidang ekonomi, politik dan sosial. Kebiadaban ini menyebabkan Allah SWT murka dan menghancurkan mereka dengan cara sebagaimana yang sudah ditentukan dalam firman-Nya di bagian 10 ayat terakhir dari surah Al-Kahfi. Kami akan membiarkan sebagian mereka menyerang sebagian lain. Perkara ini sebenarnya merujuk kepada berlakunya pertempuran sesama mereka. Ini telah berlaku 2 kali, yakni dalam Perang Dunia Pertama dan kedua. Oleh itu sekiranya Dajjal ataupun Ya'juj Ma'juj ini tidak insaf, sudah pasti Allah SWT akan menurunkan azabnya kepada mereka melalui Perang Dunia Ketiga. Maknanya perang nuklir yang selama ini diusahakan untuk dihindari dari terjadi. Akhirnya akan menjadi kenyataan sebagai satu hukuman atau azab yang sangat keras kepada golongan yang secara langsung dan tidak langsung mempercayai dan mendukung akidah bahwa Allah SWT memiliki anak dan anaknya masih hidup di langit. Perang nuklir tersebut dalam sekelip mata saja akan membinasakan tamadun, kekuasaan dan kekayaan kuasa-kuasa Dajjal dan sekutunya. Mereka akan mengalami kesengsaraan yang luar biasa. Umat Islam yang sealiran dengan Dajjal juga tidak akan terlepas dari seksaan dahsyat Allah SWT. Mereka hanya mampu melihat apa yang telah diusahakan dan dibina ratusan tahun menjadi hancur dan binasa. Kekuatan yang dimiliki Dajjal dan Ya'juj Ma'juj tidak dapat ditandingi oleh umat Islam. Namun Rasulullah SAW telah mewariskan senjata yang paling ampuh kepada umat Islam, yaitu Al-Quran dan akhlak suci Rasulullah SAW. Tugas umat Islam amat besar bagi menghalang agar perang nuklir tidak terjadi,
kerana bahang kesengsaraan dan akibat perang dunia ini akan menghempap seluruh umat manusia. Apakah tugas besar umat Islam ini? Tidak lain dan tidak bukan ialah memanggil Dajjal kepada Allah SWT melalui ajaran suci Al-Quran dan penampilan serta penzahiran akhlak agung Rasulullah SAW. Nampaknya bahang neraka dunia ini semakin hari semakin terasa panasnya, dan dunia akan menyaksikan kemusnahan yang amat mengerikan, dan sebagian kota-kota besar akan bertukar menjadi tanah tandus. Peperangan ini bukan saja merubah peta dunia, malah akan merubah peta pemikiran manusia untuk menginsafi kebiadaban mereka. Di celah-celah kepulan asap keruntuhan dan kemusnahan ini akan mendorong masyarakat dunia, terutamanya masyarakat barat, untuk mencari agama yang dapat memberikan bimbingan yang sempurna kepada mereka. Ibarat manusia ingin membina bangunan baru, maka bangunan lama perlu diroboh dan dibersihkan. Oleh itu, Allah SWT perlu mencampakkan dunia lama ke dalam neraka dan menciptakan dunia baru yang akan diterajui oleh umat Islam yang memiliki cahaya rahmat Nabi Muhammad SAW. Maka golongan yang memperolok-olok cahaya tersebut akan mengalami kebinasaan seperti yang digambarkan oleh Al-Quran. Itulah belasan bagi mereka jahanam, disebabkan mereka ingkar dan menjadikan tanda-tandaku dan rasul-rasulku sebagai olok-olok. Surah Al-Kahfi ayat 107. Umat Islam mempunyai tugas yang amat besar dan berat, yaitu berusaha di samping berdoa agar kaum Dajjal alias Ya'juj Ma'juj ini berubah dan insaf dari kedurjanaan mereka dan sujud menyembah kepada Allah SWT. Fenomena ini bukanlah perkara mustahil, karena Rasulullah SAW dalam satu ru'yahnya melihat Dajjal bertawaf mengelilingi Ka'bah, dan diisyaratkan juga dalam hadis bahwa matahari akan terbit di barat. Maknanya Islam akan diterima di negara barat. Umat Islam amat ramai bilangannya, tetapi umat mukmin amat sedikit. Maka sebagai peringatan kepada umat Islam yang ramai ini, takutlah kepada kemusnahan akibat kemurkaan Allah SWT yang bakal menimpa. Cepat-cepatlah berubah menjadi umat yang mukmin, karena umat mukmin bertakwa kepada Allah SWT serta taat kepada perintahnya. Kalau sekadar menjadi umat Islam saja, amat dikhawatirkan semuanya akan turut dimusnahkan sebagai bangsa yang mengatakan bahawa Tuhan memiliki anak lelaki. Renung-renungkanlah juga surah Al-Fajr. Kalla iza dukkatil ardo dakkan dakkan wa ja'a rabbuka wal malaku soffan soffan wa ji'a yawma izin bi jahannam yawma izi yatazakkaru insanu wa anna lahu zikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati wa yawma izi la yu'azzibu azabahu ahadun wala yusifu wasakahu ahadun ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Artinya, dengarlah apabila bumi dihancurkan sehancur-hancurnya dan Tuhan engkau datang dan para malaikat bersab-sab, dan pada hari itu jahanam didatangkan. Pada hari itu manusia ingin memperoleh nasihat, tetapi apa gunanya nasihat itu bagi dia? Ia akan berkata, alangkah baiknya jika aku mendahulukan amalan baik untuk kehidupan ini. Maka pada hari itu tidak akan memberi azab seorang pun seperti azabnya, dan tidak ada seorang pun dapat mengikat seperti ikatannya. Hai jiwa yang tenteram, kembalilah kepada Tuhan engkau. Engkau reda kepadanya dan dia pun reda kepada engkau. Maka masuklah dalam hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurga. Sungguh indah dan cantik firman Allah ini bagi mereka yang merenungkan. Dajjal dan Ya'juj Ma'juj sudah datang. Bagian ketiga berakhir. Meljuan Adriajan 2017, Jemaat Ahmadiyah Muslim Malaysia.